Уе зӕр хорз! Эфиры национ телеуынынад Ирыстоны программӕ Ныхасы фӕдыл. Нӕ равдыст цӕуы комкоммӕ эфиры. Ӕмбӕлӕм дыууӕ къуырийы иу хатт дыццӕджы изӕрӕй. Куыд ма уын хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы программӕ арӕзт цӕуы Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы ӕххуысӕй. Абон нӕ уазджытӕ сты Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон организаци Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Еналдыты Хъазыбег, Иры Стыр Ныхас-ы сӕргълӕууӕг комитеты сӕргълӕууӕг Бургалаты Заремӕ, уӕ комитет кусы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл ӕмӕ уацхӕссӕг Хетӕгкаты Оксана. Алы боны гӕс нӕм цӕут. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ма иу хатт зӕгъдзынӕн, нӕ абоны программӕйы темӕ у мадӕлон ӕвзаг, йӕ нысан ӕмӕ йӕ мидис фидӕны фӕлтӕртӕн. Зӕгъдзынӕн ма уый дӕр, ӕмӕ кӕд телевизормӕ кӕсджытӕй искӕй бафӕнда нӕ уазджытӕм фарста раттын, искӕмӕ исты фарста куы фӕзына, уӕд алкӕй бон дӕр у телефонӕй ӕрбадзурын. Номыртӕ ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл. 72 28 86. Мах та уал уӕдмӕ райдайдзыстӕм нӕ ныхас. Фӕлӕ цыфӕнды ныхасы сӕргъы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджы-фыццаг разӕй фӕлӕууы нӕлгоймаг. Ӕмӕ мӕ куыд зонын, афтӕмӕй Еналдыты Хъазыбег хорз кувы. Ӕмӕ йӕ фӕззӕг ралӕууыди бӕркад ӕфснайын, тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕг. Кӕд дӕ миййаг исты зӕгъын фӕнды? Бузныг, Жанна. Уымӕй каддӕр цы и, ӕмӕ дӕ адӕммӕ телеуынадӕй, телеуынады руаджы арфӕ ракӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй вазыгджындӕр хъуыддаг ӕртӕккӕ нӕй. Дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы номӕй нӕ Иры фӕллойгӕнӕг адӕмӕн, нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ хъомылгӕнджытӕн ӕртӕккӕ фӕззӕджы къӕсӕрыл стӕм. Фӕззӕгмӕ адӕм фегъӕлмӕ кӕсынц, уалдзӕджы нӕмыг аппарынц, фӕззӕджы тыллӕг фембырд кӕнынц ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕн бӕллиц, ӕвӕццӕгӕн, йӕ размӕ вӕййы, нысан вӕййы, мӕ тыллӕг куы сисон, уӕд мӕ кӕстӕртӕн рӕсугъддзинӕдтӕ скӕнон йӕ уыцы тыллӕгӕй ӕмӕ йӕ уыцы хорзӕхӕй хайджын уӕд адӕм. Адӕймаг кӕстӕры тыххӕй фыдӕбон кӕны ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ раст фӕндагыл ӕвӕрд куы вӕййынц, нӕ кӕстӕртӕ кады фӕндагыл куы фӕлӕууынц, уӕд уымӕй вазыгджындӕр царды мидӕг ницы и. Царды мидис ӕрмӕстдӕр уый мидӕг и, ӕгъдауыл алы хъуыддаг кӕнын. Ирон адӕммӕ никуы уыди ӕмӕ мӕнӕ хистӕры ныхас кӕстӕр ма хъуса, уый уымӕй ӕгаддӕр никуы ницы уыди. Ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, мах нӕ кӕстӕрты тыххӕй ныхас цӕудзӕни, ӕвӕццӕгӕн, мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй ныхас цӕудзӕни, ӕмӕ ахуыры аз дӕр райдыдта, ӕмӕ уыцы хъомылгӕнджытӕ, уыцы ахуыргӕнджытӕ, зондамонджытӕ, зондхӕсджытӕ, фарнхӕсджытӕ, уыдон сӕ куыстӕй райгонд куыд уой, ӕмӕ афтӕ куыд рауайа, ӕмӕ мӕнӕ йер куыд дзурӕм мадӕлон ӕвзагыл, афтӕ нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фидӕны кӕстӕртӕ рӕсугъдӕй мадӕлон ӕвзагыл куыд дзурой, мадӕлон ӕвзагыл куы дзурой, та фарн хӕсдзысты семӕ, уӕд не гъдау, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бынаты уыдзӕни, ӕмӕ йӕ уыцы рӕсугъд фарнӕй хайджын уӕд Ирыстон. Ӕхсызгон уыдзӕни, ӕмӕ алкӕмӕ дӕр абон цы дзурӕм, йӕ уыцы ныхӕстӕ куы фехъусой ӕмӕ куы хатдзӕгтӕ куыд скӕнӕм ӕмӕ йӕ куыд бамбарӕм, нӕ, нӕ куыст, нӕ фыдӕбӕттӕ дзӕгъӕлы кӕй не сты, йӕ уый уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, тынг цымыдисаг. Арфӕйаг ут уе ппӕт дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр сразы сты Хъазыбегимӕ. Йе арфӕйы ныхӕстӕм хъусгӕйӕ та ӕнӕбафиппайгӕ нӕй уый, ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл уӕлдай адджындӕр кӕй сты. Ӕмӕ иугӕр нӕ темӕ дӕр ахӕм рауад, уӕд ыл бӕстондӕрӕй ӕрныхас кӕнӕм. Заремӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды бирӕ азты фӕкуыстай Рахизфарсы районы администрацийы ӕмӕ дзуапп лӕвӕрдтай ахуырады фарстатӕн. Дӕуӕн ӕнӕзонгӕ не сты. Дӕумӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ цы куыст цӕуы мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн, уый фаг у ӕви ма исты уӕлӕмхасӕн хъуыддӕгтӕ аразын хъӕуы? Раст фарста дӕттыс, Жанна. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕппӕт сыххӕстгӕнӕн, стӕй спайда кӕнӕн ӕппӕт уавӕртӕй никӕй къухы бафты. Ӕмӕ мӕнӕ куыд загъдӕ вӕййы, чи зоны мӕ ӕрвылаз ӕппыныдзух цыдӕр ногдзинӕдтӕ хъуыды кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, мӕнӕ урсмӕ куыд ис, чего же изобретать велосипед, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕм. Пайда кӕнын хъӕуы. Советон скъола хорз бындур ныууагъта, ӕз мӕхи хъуыды зӕгъын, кӕмӕ куыд фӕкӕсдзӕн, нӕ зонын. Ӕмӕ уыдон абон онг дӕр куы хӕццӕ кӕниккам, ӕмӕ мӕнӕ абон цы ног фӕрӕзтӕ фӕзынди, ног технологитӕ, уыдонмӕ ма сӕ куы бабӕттиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фылдӕр бантысид. Чи зоны ме афтӕ ӕмткӕй райсгӕ загътон, фӕлӕ бӕлвырддӕр та зӕгъдзынӕн афтӕ. Цы гӕнӕн ис, зӕгъгӕ, куы зӕгъӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ дӕр сдзурой иронау, бауарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд цы гӕнгӕ у? Ӕппӕты фыццаг хъуамӕ нӕхӕдӕг хистӕртӕ семӕ дзурӕм, ныхас кӕнӕм нӕ кӕрӕдзиимӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй ской кодтон. Мӕнӕ дыккаг хатт Калумбау Америкӕ гом кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Дзурын хъӕуы. Гъер мӕнӕ Тынг бирӕ дзурӕм, иуыл иутӕ фӕдисы хъӕр дӕр кӕнынц, сӕфы не взаг, куыд уыдзыстӕм, куыд уыдзӕни, цы уыдзӕни. Ӕмӕ уыцы фарста иуӕй-иу хатт сӕхӕдӕг сӕвӕрынц уырыссагау ӕй фӕзӕгъынц, сӕ тыхст, сӕ уырыддзинад дӕр уырыссагау се нкъарӕнтӕ февдисынц. Ӕмӕ мын тынг зын вӕййы уый. Скъолайы цы гӕнгӕ у, ахуыргӕнӕг ӕппӕты разӕй ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг хъуамӕ вдиса йӕхи удӕнкъарӕнтӕ, йӕхи зондахаст, йӕхи зӕрдӕйуаг йӕ предметмӕ. Ӕмӕ иу ахӕм дӕсны ахуыргӕнӕджы къухты куы бахауы ахуырдзау, йӕхӕдӕг иронау аив, ӕдӕрсгӕ, рӕсугъд чи дзуры, уӕд куыд ис нӕ бауарзӕн нӕ диссаджы нӕртон ӕвзагӕн. Ӕмӕ ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдис, абон дӕр ис, намондӕн сты, сты, абон дӕр сты. Уӕдӕ цӕмӕн гыццыл къуылымпытӕдзинад фӕзындис, гыццыл нӕ, фӕлӕ йӕ дарддӕр гомдӕр дӕр зӕгъдзыстӕм, уыйбӕрц разӕнгард цӕуынӕ сты нӕ сывӕллӕттӕ дӕр, ӕрыгон ныййарджытӕ дӕр, зӕгъгӕ, уӕд уымӕн ис аххосӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы аххосӕгтыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дарддӕр бӕстондӕр сдзурдзыстӕм. Афтӕ Ӕмӕ дзы дӕумӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр йӕ аххосаг цавӕр у? Ӕппӕты фыццаг уыдис ахӕм рӕстӕг, нӕхӕдӕг дӕр ма йӕ ӕрыййӕфтам, гьер ӕвдайӕм азты чи ахуыр кодта, уыдон мӕнӕ райцентртӕ кӕй хонӕм, гьер афтӕ куы ркӕсӕм, нӕ нӕмттӕ нӕ уылӕсты, Бесналы хъӕу. Фӕлӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ ирон сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг нӕ ахуыр кодтой. Гьер уыцы ныййарджытӕ сӕхӕдӕг ӕй чи нӕ ахуыр кодта, хӕдзары дӕр чи нӕ архайдта, уыдон цы хъуамӕ бацамыдтаиккой сӕ кӕстӕртӕн? Уӕдӕ нӕ уӕзӕм азты ӕрыгон ныййарджытӕ, абоны ахуырдзауты ныййарджытӕ дӕр афтӕ. Уыцы рӕстӕг сӕ атыдта иу гыццыл ӕвзагӕй дӕр, ахуырадӕй дӕр. Ӕмӕ гъер мӕ ныртӕккӕ ацы рӕсугъд галуаны къӕсӕрыл ӕрбахызтыстӕм, бахатыр кӕнут, ӕгӕр дӕргъвӕтин мӕ ныхас цӕуы, Удыгагайы хуызӕн иу астараст-аздзыд лӕппу. Ӕмӕ йӕм Хъазыбег нӕ фӕурӕдта йӕхи рӕсугъд аив йӕ мадӕн ӕгъдау скодта, дидинджыты баст ын ӕрбахаста йӕ гуырон боны фӕдыл ӕмӕ йын арфӕтӕ ракодта урсагау. Ӕмӕ Хъазыбег комкоммӕ афарста, ирон лӕппу нӕ дӕ, ирон ныййарджытӕ не стут? Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, Кӕстӕр аххосджын нӕу, ӕз мӕхӕдӕг нӕ зон, фӕлӕ нӕ лӕппу абон ахуыр кӕны. Уыдис ахӕм рӕстӕг дӕр, ӕмӕ фӕцух сты. Барвӕндонӕй дӕр ахуыр кодтой. Фӕнды дӕ цу ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст программӕйыл цу, фӕнды дӕ цыбыргонд программӕйыл. Ӕмӕ уыцы нӕуӕдзӕм, мӕнӕ нулевой азтӕ кӕй хонӕм, уыцы ныййарджытӕ сӕхӕдӕг хъыгагӕн нӕ зонынц, мӕ сывӕллӕттимӕ дӕр нӕ дзурынц сӕ кӕстӕртимӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыддӕр иппӕрд аззадысты ӕвзагӕй дӕр, ирондзинадӕй дӕр. Ома, фыццаджыдӕр цы хатдзӕг скӕнӕн ис, уый се ппӕт дӕр зонынц, фӕлӕ ма иу хатт бахахх кӕнӕм, нӕ алцыдӕр аразгӕ у хистӕртӕй. Ома, хистӕр куы нӕ бацамона, ныййарӕг уа, рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг, ахуыргӕнӕг, уӕддӕр хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ ме мкусджытӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕтты куыд ахуыр кӕнынц ӕмӕ цавӕр хъомылгӕнджытӕ ис ныртӕккӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, ӕмӕ ма йӕм бакӕсӕм, кӕд сын сымах та цавӕр аргъ скӕниккат. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ нӕ рӕстӕджы сывӕллӕттӕ иронау ӕвзӕр дзурынц, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн та уавӕртӕ тынг ӕвзӕр сты. Уый сбӕрӕг кӕныны тыххӕй мах ацыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕттӕй иумӕ. Ӕгас цӕут, сабитӕ! Ӕгас цу! Хъомылгӕнӕг. Ӕлборты Зӕидӕ ирон ӕвзаджы хъомылгӕнӕгӕй ӕдӕппӕтӕй кусы 14 азы, 65 рӕвдауӕндон та авд азы. Ахуыртӕ саразы дӕс къордӕн, уыдон дих кӕнынц кӕстӕр, астӕуккаг, хистӕр ӕмӕ скъоламӕ цӕттӕгӕнӕн къордтыл. Ахуыры мидӕг мах фӕахуыр кӕнӕм рифмовкӕтӕ, физминуткӕтӕ, зарджытӕ, бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фӕахуыр кӕнӕм. Симды кафты райдзамонтӕ рухс хурмӕ зыны. Рӕвдауӕндон сывӕллӕттӕн бирӕ цыдӕртӕ амонынц иронау, фӕлӕ сын хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕстӕг ӕгӕр гыццыл ис. Сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ уайтагъд нӕ ацахсынц ӕмӕ сӕ иннӕ ахуыртӕм цыдӕртӕ ферох вӕййы. Ис нӕм ахӕм тетрӕдтӕ, взаимосвязь с родителями, зӕгъӕм, ӕмӕ уым фӕфыссӕм мах ӕмдзӕвгӕтӕ, физминуткӕтӕ, кӕцыты раздыстӕм нӕ ахуыры, ӕмӕ ныййарджытӕ сӕхимӕ фӕдзурынц сӕ сабитимӕ. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам скъолайыл. Дзӕуджыхъӕу дыууын ӕвдӕм скъоламӕ куы бацыдыстӕм, уӕд ирон ӕвзаджы урочы ныхас цыди Нарты кадджытыл. Ахуыргӕнӕг сывӕллӕттӕн дзуры кадджыты хъайтарты тыххӕй. Сырдон Нартӕн цы балӕвар кодта, ирон тырысайы хуызтӕ цы нысан кӕнынц, Нарт хуыздӕр куыд ӕвзӕрстой. Скъоладзаутӕ цымыдисӕй хъусынц. Ахӕм хабӕрттыл бинонты хсӕн стӕмтӕ фӕдзурынц. Гӕджиты Лианӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусы 22 азы. Ис ӕм аст къласы, уый та нымадӕй у 100 сывӕллонмӕ ӕввахс. Ме ргом аздӕхтон ног ахуырадон технологитӕм, проекты методмӕ, къордты куыст, вӕййы нӕм проблемон уавӕртӕ. Ахуыры программӕйы уӕлдай ма сывӕллӕттӕ фӕархайынц алыхуызон конкурсты, конференциты, наукон-иртасӕн куыстыты. Уыдонмӕ хауынц Хетӕгкаты Къостайы ӕмӕ Шогрены номыл бакастытӕ, конференцитӕ, наукӕмӕ къахдзӕф, Ирон дӕн ӕз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ ма мӕ фӕндид, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ аудиозаписьтӕ чи сты урокты, цӕмӕй аудиозаписьтӕ уа, йе ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынц нӕ артисттӕ, йе уацмыс, радзырд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кусгӕ бакӕной. Абон цы ахуыргӕнджытимӕ фембӕлдыстӕм, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг скъолайы сахуыр кӕнын нӕй. Ӕнӕ бинонты ӕххуысӕй ацы хъуыддагыл ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ нӕ аххӕсдзысты. Ӕвзаджы рӕзт аразгӕ у бинонтӕй, скъолайӕ, стӕй ӕхсӕнадӕй. Зыкъуырты Георги, Рӕмонты Олег, Алексей Идрисов, Ирыстон ТВ. Цы рмӕгмӕ бакастыстӕм, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах хъуыды, журналист, ӕвӕццӕгӕн, мах хъуыдыйыл хӕст уыди. Алцыдӕр цӕуы хистӕрӕй, хистӕр хъуамӕ амона, фӕлӕ цыдӕртӕ фаг нӕ кӕны, ӕдзухдӕр нӕ. Оксана, ды уацхӕссӕг дӕ. Ӕмӕ мах дӕуимӕ се ппӕтӕй хуыздӕр зонӕм, ӕвӕццӕгӕн, цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ кӕй равдисынц, уыдон. Фӕлӕ мах цы равдисӕм, уый рӕсугъд ныв вӕййы. Нӕ? Фӕлӕ уый агъоммӕ цавӕр куыст цӕуы, уый та се ппӕт нӕ фӕзонынц. Ды куыд уацхӕссӕг, афтӕ темӕ хъуамӕ бӕлвырддӕр базоныс се ппӕты хуызӕн. Куыд дӕм кӕсы, фаг сты? Кӕй фенӕм, кӕй фенӕм уыцы мадзӕлттӕ дзӕбӕх, рӕсугъд, аив сты, фӕлӕ ӕрмӕст ууыл банцайынц ӕви ма уыдоны мидӕгӕй дӕр цавӕрдӕр куыст цӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг цӕуы ныртӕккӕ бирӕ мадзӕлттӕ республикӕйы дӕр. Ӕмӕ уый иу адӕймаджы куыст нӕу, ӕрмӕст скъолайы куыст нӕу, рӕвдау уый у ӕмзиууонӕй хъуамӕ бакусӕм уыцы хабарыл. Ӕмӕ бакусын та йыл хъӕуы, мӕнӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсгӕйӕ нӕ, фӕлӕ дӕ уд куыд рисса уыцы куыстыл ӕмӕ дзы цыдӕр йол хъуыды кӕнын хъӕуы, мӕнӕ дзы сывӕллӕттӕ цы рахӕсдзысты йомӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ хъарутӕ хъуамӕ равдисай. Йе ӕз мӕхӕдӕг ставддурты райгуырдтӕн мӕ, зӕгъӕм, 1987 азы ӕз райдайӕн къласы ахуыр кодтон, мӕ уыйбӕрц фӕрӕзтӕ ницы уыди. Фӕлӕ нӕ ахуыргӕнӕг Зӕгъойты Фатимӕ, Сергейы чызг урок, Къостайы урок куы амыдта, мӕ нын сидзӕргӕс куы кастис, гъеуӕд мах кодтам иууылдӕр кӕугӕ. Ой-ой-бӕрцӕй сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕхӕццӕ кодта йӕ мидис дӕр ӕмӕ мӕнӕн зын зӕгъӕн у, абон уыцы уавӕры бацӕуынц абон скъоладзаутӕ ӕви нӕ, уый. Ома ӕнӕфӕрӕзтӕй дӕр амыдтой, хъомыл кодтой ӕмӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕвзаг сӕфы. Цъиувӕдис чи систа, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сты сӕхӕдӕг ӕвзаг сафджытӕ, фыццаджыдӕр ницы кусынц ӕвзаг бахъахъхъӕныныл. Ӕмӕ мӕнӕн уыцы ныхӕстӕ ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ мӕ карӕн, мӕ куысты ме мкусджытӕн уыдон вӕййынц, рӕстдзинады кусджытӕн вӕййынц тынг зын. Мӕ-иу уе куысты уыдис ахӕм дӕнцӕгтӕ, зӕгъгӕ, бакастыстут цавӕрдӕр равдыстмӕ, сывӕллӕттӕ цыдӕр бацӕттӕ кодтой, зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кодтой, фӕлӕ сӕ ӕндӕр исты фарста сӕм рад иронау Ӕмӕ цы сахуыр кодтой, уымӕй дарддӕр ницыуал зонынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы, кӕй вӕййы, уыдон та вӕййынц рагацау кӕй бацӕттӕ кӕнынц, ӕрмӕстдӕр уыдон равдисынмӕ. Уый вӕййы спектакль, афтӕ дӕр ӕй рахонӕн ис. Уый, уый, куыд ӕй зӕгъон, уый нысанмӕ нӕ хоны мах, цы спектакльтӕ. Нысанмӕ хоны ӕрмӕстдӕр ӕрмӕст урочы нӕ, фӕлӕ фӕсурокты дӕр цы уавӕр куы вдиса, цы хъару, сывӕллоны хъару куы равдиса ӕвзагзонынадӕй, уый у нӕ нысан. Ома ӕвдисын уый хорз у, фӕлӕ фылдӕр хъуамӕ хъарутӕ фӕскадры уой, нӕ? Урочы фӕстӕ дӕр цы хъару куы вдиса сывӕллон ӕвзагзонынады, уӕд уыцы ахуыргӕнӕг йӕ хӕс сӕххӕст кодта ӕцӕг. Хорз. Чызджытӕ, лӕппутӕ, телевизион эфир афтӕ у, ӕмӕ ӕнӕ рекламӕйы нӕ бон ӕппындӕр нӕу. Йӕ цалдӕр минуты бакӕсдзыстӕм, стӕй та фӕстӕмӕ нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Рекламӕйы размӕ ныхас кодтам рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолаты цавӕр куыст кӕнынц сывӕллӕтты ирон ӕвзаджы ахуыр кӕныныл. Ӕмӕ ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ, йӕ раст у, зылын у, уымӕн мах аргъгӕнӕг не стӕм абон, фӕлӕ фылдӕр хатт рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолаты бацӕттӕ кӕнынц равдисынӕн исты. Фӕлӕ сывӕллӕтты равдыстӕй уӕлдай истӕмӕй афӕрс уӕд иронау нӕ дзурынц. Ерма ской кодтам уый дӕр, ӕмӕ ныртӕккӕ ирон ӕвзагмӕ ӕргом зӕгъын хъӕуы, стырдӕр, фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы, нӕ? Бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы. Фӕзындысты ног рӕвдауӕндӕтты къордтӕ, центртӕ, сӕрмагонд ахуыргӕнӕн курсытӕ. О, сӕ фылдӕр кусынц ӕхцайыл. Уый дӕр сусӕггаг нӕу. Фӕлӕ ис цы у. Ӕмӕ мӕм цы фарста сӕвзӕрд, иугӕр ӕз ӕхца фидын, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллон дзура иронау. Канд ӕмдзӕвгӕ сахуыр кӕна ӕмӕ аргъау радзура нӕ, фӕлӕ йӕ бон ныхас кӕнын уа. Ер сымах, ахуырады управлени, Стыр Ныхас, дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, сымах уӕ цӕст дарут уыцы фарстамӕ? Жаннӕ, ӕнӕмӕнг дарӕм уыцы фарстамӕ цӕстӕнгас. Ӕмӕ мӕнӕ куыд дзурӕм, ныййарӕг йӕ сывӕллоны мӕнӕ хца куы фида, цӕмӕй йын йӕ сывӕллоны сахуыр кӕной мадӕлон ӕвзагыл, уӕд уыцы ныййарӕг фыццаджыдӕр уал йӕхӕдӕг хъуамӕ архайа, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг базона. Цӕмӕ ӕрцыди ахӕм уавӕрмӕ хъуыддаг, ӕмӕ ныййарӕг йӕ сывӕллоны, цӕмӕй йӕ сывӕллон мӕнӕ аив мадӕлон ӕвзагыл дзура, уый тыххӕй хцатӕ цӕмӕ фиди, йӕхӕдӕг цӕуыннӕ архайы, йӕхи хӕдзары мидӕг ныхас цӕуыннӕ цӕуы, кӕм и бастдзинад бинонтӕ ӕмӕ скъолайы астӕу, сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны астӕу, кӕм и уыцы бастдзинад, уый хъуамӕ уа мӕнӕ ӕнӕаскъуынгӕ, мӕнӕ бӕндӕнӕн аскъуынӕн куыннӕ вӕййы, афтӕ хъуамӕ уа ныййарӕг куынӕ тыхса, йӕ сывӕллон мидисджынӕй ахуыр кӕны, зӕрдиагӕй ахуыр кӕны йӕ уыцы нӕ мадӕлон ӕвзаг, зын у дзурӕн дӕр. Мӕнӕ ӕцӕгдӕр ыл ӕдзух афтӕ кӕй дзурӕм, нӕ мадӕлон ӕвзаг сӕфы, нӕ мадӕлон ӕвзагыл хъуамӕ нӕ сывӕллӕттӕм хиз кӕнӕм, ау, ирон мадмӕ фыдӕй чи райгуырди, уыдон хъуамӕ уыцы ныхас нӕ дзыхӕй хаугӕ дӕр цӕмӕ хъуамӕ кӕна. Цӕй тыххӕй нӕхицӕнӕй сӕйрагдӕр царды нысаныл цӕуыннӕ сывӕрӕм, цӕуыннӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ сывӕллон мыййаг рӕстӕг куы рцӕуа, мӕ куы бахъӕуа мадӕлон ӕвзаг, куы бахъӕуа уыцы мадӕлон ӕвзаджы руаджы ӕгъдау хӕссын, мӕ ӕвзаг чи нӕ зоны, уый ӕгъдау дӕр йӕ бон хӕссын нӕу. Уыдӕттыл хъуыды кӕнын хъӕуы, мӕ бон фӕдис, фӕдис хъӕр кӕнын хъӕуы уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ кӕнынц скъолаты дӕр, уыдон, мӕнӕ куыд загъта, мӕ цӕстыг нӕ кӕугӕ дам кодтам иууылдӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕртӕккӕ ахуыргӕнӕг дӕр йӕ уыцы мидисджын, йӕ уыцы зӕрдиагӕй цӕгдӕр куы нӕ хӕсса сывӕллӕттӕм йӕ уыцы зонындзинӕдтӕ, куы нӕ сын дзура, нӕ цы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ нӕм уыди, цы хорз. хабӕрттӕм тырныдтой нӕ рагфыдӕлтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ абон зын уыдзӕни, ӕртӕккӕйы сывӕллӕтты интернет йеддӕмӕ ницуал хъӕуы. Уыдон алцыдӕр баивынц, мӕ зынаргъдӕр цы у, йӕ уыцы мӕнӕ чырын дзурӕн гӕрзтӕ сын ӕлхӕнынц, компьютертӕ сын ӕлхӕнынц, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уынынц, мӕнӕ цы нӕ хъӕуы сывӕллоны йӕ уыцы хъуыддӕгты. Ӕмбарын дӕ, Хъазыбег, фӕлӕ мын амонынц, ӕмӕ нӕм чидӕр телефонӕй ӕрбадзырдта, ӕмӕ цӕмӕй телефон ма сискъуыйа бастдзинад, уымӕ гӕсгӕ йӕм байхъусӕм. Дӕ бон хорз. Добро, добро, добро. Дӕ изӕр хорз. Езӕр ке хуарзӕй, изӕр хуарзӕт. Юра Чекоев. Жанна Дуда. Или кто? С кем я разговариваю? Маммӕ ницы хъуысы. Жанна Дудам. Уӕ изӕр хорз. Дӕхи ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Я Юра Чекоев. Юра Чекойты Юрий. Тынг ӕхсызгон у, Юрий. Цыма цыдӕр бафӕрсинаг дӕ. Мӕнӕ в поселке Южном, ами цӕрун. Хъусӕм дӕм, Юрий. Мӕнӕ зӕгъунмӕ гъавун. Дигоронау дзорун ӕви иронау ӕви уруссагау? Куд дын мах иронау дзурӕм, ма дын куыд ӕнцондӕр у, афтӕ дыгуронау ӕви иронау? Дигоронау зӕгъдзӕнӕн мадта. Табуафси. Мӕнӕ хенур цӕбӕл дзорунцӕ, что не взаг цӕмӕй ма исӕфа, нӕ? О. Алли сувӕллон дӕр дзора е взагӕй на русском языке. Я инна националист оскорблять на канон. Вот хана ма мах ирон ӕвзаги кой кӕнӕн. Махӕн нӕ алли хӕдзари дӕр ес дууӕ ахургӕнӕги. Мадӕ ма фидӕ. Ечи мадӕ ма фидӕй сывӕллон родной ӕвзагбӕл ахур ку нӕ кӕна, гъеуӕд тачи нӕ гъуддӕгтӕй нечи рауайдзӕй. Кӕд ӕма миллион ахургӕнгутӕ ку байхуӕрсӕн ӕхцабӕл, сугъзӕрийнӕбӕл, гъеуӕддӕр си нечи рауайдзӕй. Никкидӕр ма иди кӕнун алли хӕдзар дӕр ес дууӕ ахургӕнӕги. Фидӕ ма мадӕ. Хеуонӕй хуӕздӕр адӕймаг неке е цоллонӕн. Ом бамбӕрстам. Родной ӕвзаг базона хеуой туххӕй. Мӕнӕ ма хеуой туххӕй зӕгъун фӕндадтӕй ма мӕнӕ нихасе мӕнӕ хеуони нур кӕмӕ кӕсӕн. Ечи вопрос ма раттун фӕндадтӕй ма хеуой зӕгъун. Ӕмӕ мӕнӕ Хъазыбег дӕр ууыл дзырдта, ома фыццаджыдӕр мад ӕмӕ фыд хъуамӕ ахуыр кӕной сывӕллоны йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Фӕлӕ иугӕр мӕнӕ телефоны дзӕнгӕрӕджы размӕ нӕ ныхас райдыдтам, уӕд ма йыл дарддӕр ӕрдзурӕм. Ды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ фыццаджыдӕр ныййарджытӕ иттӕг раст, раст ныхас у, се ппӕт дӕр сразы уыдзысты. Фӕлӕ гыццыл раздӕр Заремӕ бамбарын кодта, ӕвдайӕм ӕхсӕзӕм азты горӕттӕ рӕзын куы райдыдтой, уӕд фӕсивӕд ныггуылф кодтой хъӕутӕй горӕттӕм ӕмӕ, хъыгагӕн, ирон ӕвзаг афтӕ рцыди хъуыддаг. Бирӕтӕ нал дзурынц. Ӕмӕ ныр цы уавӕры стӕм, уым, ӕвӕццӕгӕн, агурын хъӕуы цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, цыдӕртӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй ногӕй раздӕхӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕрау дзурӕм. Ер кӕд рӕвдауӕндӕтты кой скодтам Заремӕ, уӕд дӕуӕн уыцы хъуыддаг се ппӕтӕй хуыздӕр зонгӕ уыдзӕн. Уӕ цӕст сӕм дарут сымах мӕнӕ уыцы курсытӕм, центртӕм, рӕвдауӕндӕттӕм? Сӕрмагонд комитет ис не хсӕнадон организацийы дӕр. Мын раст загътай дӕхӕдӕг, ахуырады фарстаты ӕмӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын йӕ сӕйрагдӕр нысан. Кӕд афтӕ дӕргъвӕтин нӕма у нӕ куыст, уӕддӕр гыццыл цыдӕртӕ бантыст. Райдыдтам Дзӕуджыхъӕуӕй бӕрӕг кӕнын, цӕмӕй нӕ раст бамбарой, мӕнӕ абон ацы фӕрӕзӕй, ӕвӕццӕгӕн, ма спайда кӕндзыстӕм. Бирӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ ӕмӕ хъусджытӕ уыдзӕни, иуӕй-иутӕм афтӕ кӕсы, стӕй хъуыды дӕр кӕнынц. Ердӕм нӕ уӕлдай тыхсынгӕнджытӕ куы нӕ уаид, зӕгъгӕ, ӕхсӕнады не ппӕт Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Ныхасы уӕнгтӕн ӕртӕккӕ ис ахӕм бадзырд нӕ ахуырады министрадимӕ, кӕцы бар дӕтты мах комитеты уӕнгтӕн, иннӕ комитеты уӕнгтӕн дӕр скъолатӕм цӕуын, ис нын ахӕм бар, ис нын ахӕм бадзырд. Ӕмӕ бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ дыккаг, ӕртыккаг, куыд ӕй зӕгъӕм, контролертӕ сӕ схонӕм ӕви инспектортӕ сӕ рахонӕм. Нӕ, махӕн нӕ хӕс у ӕндӕр ӕркӕсын уавӕртӕм, цӕмӕй тыхсынц, цы сын ӕнтысы, кӕд сын мах дӕр искуы не уӕхск фӕдариккам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы нысанимӕ рацыдыстӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй райдыдтам гъер нӕ куыст, ӕмӕ нын апрелы мӕйы мӕнӕ цалынмӕ улӕфты мӕйтӕ нӕ райдыдтой скъолатӕн, уӕдмӕ бантыстис бабӕрӕг кӕнын 11 рӕвдауӕндоны, ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы, стӕй ӕртӕ скъолайы. Мӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕхӕдӕг дӕр уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕнӕ уавӕр куыдӕй федтам, бынтон афтӕ тӕссаг нӕу, афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, мӕтагӕй дзы ницы ис, зӕгъгӕ, зӕгъдзынӕн уый дӕр. Фӕлӕ фосы сӕрмагонд къордтӕ фӕзындысты, райсомӕй изӕрмӕ иронау сывӕллӕттимӕ кӕм дзурынц, урочытӕм дӕр бафтыдыстӕм ӕмӕ дзы ифтонггонд дӕр хорз уыдысты, ахуыргӕнӕг дӕр куыд ӕмбӕлд, методикон ӕгъдауӕй дӕр йӕхи зонындзинӕдтӕ дӕр бӕрзонд уагыл ӕвдыста. Зӕрдӕ рухс кӕны уымӕй. Фӕлӕ уӕддӕр, хъыгагӕн, здӕхынмӕ ӕз дӕр мӕнӕ ӕрдӕбон нӕм цы хистӕр ӕрбадзырдта, ууыл дзырдта, дыууӕ нанайы цы гӕнӕг сты, зӕгъгӕ. Уыцы аипп мӕхимӕ дӕр исын, ӕз дӕр кӕцыдӕр рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн мӕ куыд ӕмбӕлдис, цас мын ӕмбӕлдис, куыд уже нанайы кары сылгоймагӕн, ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ бакуыстон. Ӕмӕ бынтон мӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, ӕз ӕй мӕнӕ ӕргом зӕгъын, ӕнӕхъӕн Ирыстоны куыд ӕй зӕгъон, телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, афтӕ сӕ райгонд нӕ дӕн ӕз дӕр мӕ кӕстӕртӕй. Фӕлӕ архайӕм, ӕрӕгмӕ никуы сахуыр кӕнынмӕ. Мӕнӕ зондджын адӕм куыд загътой-иу, биржӕйнаг ахуыргӕндтӕ, ахуырӕн рӕстӕг, куыд ӕй зӕгъон, кӕддӕриддӕр ис, цыфӕнды кары дӕр, нӕуӕдзаздыл куы цӕуа, уӕддӕр куы дӕ фӕнда, уӕд. Дӕргъвӕтин та, уай, мӕ ныхас зӕгъдзынӕн афтӕ. Дӕхӕдӕг раст загътай, хицауад дӕр се ргом аздӕхтой, ӕмбарынц ӕй, куы нӕ уа фадӕттӕ куы нӕ аразӕм ирон ӕвзагӕн, мадзӕлттӕ йын куы нӕ аразӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ фенкъуысдзӕнис. Фӕлӕ йӕ бамбӕрстам, райдайын хъӕуы бинонты хсӕнӕй. Ӕмӕ уыцы бастдзинӕдтӕ куыд ӕмбӕлынц ныййарӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕг, ныййарджытӕ ӕмӕ скъола, астӕуккаг скъола дӕр, профессионалон скъола дӕр, уӕлдӕр ахуырад дӕр, уыцы бастдзинад нывыл нӕма у. Мӕнӕ куыд загъта ӕрдӕбон Хъазыбег, мӕнӕ фидар бӕндӕны бӕттӕны хуызӕн нӕу. Нырма хер ӕвзӕрынц уыцы ахастдзинӕдтӕ. Ноджы ма ӕргомӕй зӕгъӕм абон, уый мӕнӕ дур не хсын, не стыр хицауады, куыд ӕй зӕгъон, цӕхӕрадонмӕ, фӕлӕ бынтон разы не стӕм мах, мӕнӕ ӕртӕккӕ Оксанӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъуыдытӕ зӕгъдзӕн, Хъазыбег дӕр ма цы уынаффӕтӕ хаст цӕуы, уый. Йӕ раз уымӕй райдыдта Оксанӕ, кӕстӕр уӕвгӕйӕ растдӕр загъта, йӕ маст, йӕ зӕрдӕ рисы. Барвӕндонӕй ахуыр кӕнут, ма ӕвзарут мадӕлон ӕвзаг. Хуызӕн у фӕнды ахӕм, фӕнды дӕ уырыссаг ӕвзарай, англисаг дӕр банымай дӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ уый иуӕй-иу уыйбӕрц ӕмбарындзинад кӕмӕ нӕй. Уыйбӕрц афтӕ дӕр ма зӕгъдзынӕн, куыд ӕй зӕгъон, патриотикон ӕнкъарӕнтӕ йӕ гыццыл Ирыстонмӕ, йӕ адӕммӕ, нӕ культурӕмӕ кӕмӕ нӕй, уыцы рагон ныййарджытӕ ӕфсон фӕци, ӕмӕ иуӕй-иутӕ афыстой заявленитӕ дӕр, афтӕ курдиӕттӕ скъолаты разамонджыты номыл. Мах барвӕндонӕй уырыссаг ӕвзаг фылдӕр ахуыр кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕн не хсӕнад, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ Хъазыбег ӕмбал ӕмӕ зӕгъдзӕн, иумӕ кусӕм комитеттӕ, махӕн ис бастдзинад, ис нӕм мыггӕгты комитет, ӕмӕ ӕртӕккӕ уый бӕрӕг кӕнӕм, нӕ зӕрды сбӕрӕг кӕнын и скъолатӕм дарддӕр дӕр цӕудзыстӕм, сбӕрӕг кӕнын та нӕ уый фӕнды. Кӕцы ирон ныййарӕг балӕвӕрдта ахӕм курдиат мӕ чи ныффыста, мӕ сывӕллоны нӕ фӕнды ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын, ӕндӕр ӕвзагӕн барлӕвӕрд ис. Ис, Ныр алчидӕр йӕхи раст кӕндзӕн. Ирондзинад, ирон ӕгъдау, ирон ӕфсарм нӕлгоймаг раст загъта, ӕвзагимӕ баст сты иууылдӕр. Не гъдау дӕр, нӕ, куыд ӕй зӕгъон, нӕ уаг, нӕ царды фӕтк дӕр. Ӕмӕ уый куы нӕ уа, уӕд ирӕттӕ дӕр нал уыдзысты. Нырыджы дуджы, дам, нырыджы мӕ дзыхы ныхас нал бады. Ныры дуджы та ма стыр ахъаз у ӕмӕ. Стыр ахадындзинад ис интернетӕн. Ӕрдӕбонӕй Хъазыбег дӕр загъта, уый ныртӕккӕ царды цы бынат ӕрцахста, уый абарӕн дӕр ницӕй. Сӕйрагдӕр. Сӕйрагдӕр. Иуылдӕр уыимӕ баст сты. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ та уӕлдайдӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Оксана, ды иннӕтӕй арӕхдӕр ӕвдисӕн вӕййыс. Социалон хызӕгты, интернеты сайтты алыхуызон сты, фӕлӕ дзы пайдайӕгтӕ дӕр кӕй ис. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй Дзургӕ бирӕ кӕнӕм, фӕлӕ иу гыццыл хъуыддаг дӕхӕдӕг райсом йӕ сараз. Ды интернеты арӕх вӕййыс ӕвдисӕн ирон ӕвзаг парахат кӕныны цаутӕн. Дӕхӕдӕг дӕр ыл кусыс. Йӕхӕдӕг тынг архайы. Мӕ куыст баст у интернеты тыгъдадимӕ. Ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг кусын ирон ӕвзагыл. Цы рмӕджыты дзы равӕрӕм, уыдон дӕр вӕййынц ирон ӕвзагыл. Бирӕтӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, чи зоны мӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ не мбарынц. Ӕмӕ йӕ бирӕтӕ сӕ хъуыдыты, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын фӕфӕнды, фӕлӕ сӕ кӕй нӕ фӕзӕгъынц, уымӕн ис аххосаг. Уымӕн ӕмӕ сӕ бон ирон ӕвзаджы тексты бын уырыссагау сӕ ныхӕстӕ зӕгъын. О, Ерманы нӕ режиссертӕ дӕр нын стыр экрантӕм ракодтой адӕмы хъуыдытӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй. Ӕмӕ чи зӕгъы, алкӕй йӕхи бар уадзут, ома кӕй фӕнда, уый йӕ ахуыр кӕндзӕн. Чи зӕгъы, мӕнӕ мах хуызӕн, нӕ иу гыццыл хъуыддаг уӕддӕр бакӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаг хъахъхъӕд цӕуа ӕмӕ парахат кӕна. Ӕз ма дӕ цӕмӕ гӕсгӕ фарстон, Оксана? Ныртӕккӕ уӕлдайдӕр Инстаграм тынг арӕх ссис, ӕмӕ дзы алыхуызон сыфтӕ ӕмӕ кӕм ӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕнынц истори, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты тыххӕй, кӕм видео ӕрмӕджытӕ равӕрынц. Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр сыфтӕ цӕуынц, цавӕр ӕрмӕджытӕ? Зӕрдиагӕй цӕмӕ фӕкӕсыс? Тынг цымыдисагӕй бакӕсын. Мӕнӕ Кучиты Русланӕн йӕхицӕн ис фарс интернеты, нӕ сайт. Ӕмӕ йӕм бирӕ пайдайаг ӕрмӕджытӕ ссарӕн ис. Ахӕм сайттӕ ис ноджыдӕр ма. Ӕмӕ мӕнӕ дам-думтӕ чи кӕнынц, уыдон ахӕм тыгъдад нӕу, фӕлӕ дзы зонындзинӕдтӕ алы адӕмы кар дӕр дзы райсдзысты сӕхицӕн цыдӕр. Цыдӕр нӕмджытӕ дзы ӕруидздзысты ӕмӕ уыдонӕй цыдӕр ӕрзайдзӕнис, ома хорздзинад, ома мӕнг ныхӕстӕ не сты, фӕлӕ пайда хӕссынц ахуырдзауӕн дӕр, мӕнӕн дӕр, ахуыргӕнӕгӕн дӕр бацу мӕ дзы ссардзынӕ Ирыстоны хъӕбатырты тыххӕй ӕрмӕджытӕ, зарӕггӕнджыты тыххӕй, табуафси спорты архайджытӕй, нӕ истори, не гъдӕуттӕ, нӕ культурӕ, алкӕмӕн дӕр дзы хай. Иумӕ дыууӕ не сты ахӕм сайттӕ. Ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр иумӕ сӕ хъус куы дариккой ӕмӕ сывӕллӕтты ёсырдӕм куы аразиккой, мӕнӕ кӕм кӕйдӕр ӕфхӕрын, кӕйдӕр посты бын цыдӕртӕ афыссыныл нӕ, уыдон дам-думтӕ сты. Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ акӕсӕм ма, нӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр дам-думтӕ кӕнын райдыдтой. Сӕ ныхасӕн дзуапп нал дӕттынц, уый та кӕд уыди, цӕмӕй ирон лӕг уӕгъд ныхӕстӕ кӕна, уый дӕр ӕвзагимӕ баст у, уый дӕр ӕгъдауимӕ баст у, уыдон иумӕ баст сты. Алы адӕмы хаттӕн дӕр ис иунӕг уд, уый у ӕвзаг. Ӕмӕ цы ӕвзаг, цы уд махӕн нӕхи къухты и. Махӕй аразгӕ у бинонтӕй, ӕхсӕнадӕй, скъолайы, рӕвдауӕндонӕй, дзыллон хабархӕсджыты фӕрӕзтӕй. Ома, мӕнӕ махӕй, алкӕй къухӕй дӕр, алчидӕр йӕ хӕдзары артдзӕстӕй куы райдаид мӕрзын, йӕ артдзӕст хъарм кӕнын, иронау бон иу ныхас куы дзурай ӕмӕ дӕ сывӕллон куы бахъуыды кӕна, уӕддӕр уый у стыр куыст сомбонӕн. Разы дӕн. Йе рзӕгъӕн ис, мӕ дыккаг хатдзӕг скодтам. Нӕ фыццаг уый хъуыддаджы рахӕцӕн сты ныййарджытӕ ӕмӕ хистӕртӕ, кӕй бафӕзмӕм, уыдон. Иннӕтӕ, иннӕтӕ хъуамӕ алчидӕр йӕхицӕй райдайа. Дӕхӕдӕг уал сахуыр кӕн цалдӕр ныхасы, дӕхӕдӕг сӕ бацамон иннӕтӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕнцӕгӕн мӕ рхӕссын фӕнды иу хабар. Иу рӕстӕг нӕ хӕдзары къулыл ауыгъд уыдис, компьютер алы хӕдзары дӕр ис, Дзурӕм иронау, дыууӕ ныхасы. Ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг дӕр, адӕймаджы дӕр айрох вӕййы мӕ уырыссаг ӕвзагмӕ рахизы. Фӕлӕ йӕ дӕ цӕстыты раз куы уынай, йӕ цы фыст дзурӕм иронау, уӕд бар-ӕнӕбары адӕймаг рахизы ӕмӕ нӕ халы бинонты ӕгъдау. Иронау дзуры. Ӕмӕ уымӕн уыдис йӕхи нысаниуӕг, стыр нысаниуӕг. Стӕй нӕ ӕвзӕрдзинадмӕ не рхуыдта. Нӕ кӕстӕртӕ дзырдтой иронау. Афтӕ та рауад ӕмӕ та ногӕй эфиры хъуамӕ уа рекламӕ. Цалдӕр минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, стӕй фӕстӕмӕ ныхас акӕндзыстӕм дарддӕр. Цы у? уӕд та куы ныууадзиккой, уый дӕр тӕссаг. Рекламӕ уайтагъддӕр фӕци, ӕмӕ та мах ногӕй дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас. Хъазыбег, рекламӕйы размӕ рцыдыстӕм иу дыууӕ хатдзӕджы скодтам. Нӕ фыццаджыдӕр ныййарджытӕй аразгӕ у алцыдӕр, иннӕмӕй та хъуамӕ алчидӕр йӕхицӕй райдайа. Фӕлӕ цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ мын Оксанӕйы ныхас дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ йемӕ сразы дӕн. Ныййарджытӕ бонизӕрмӕ куысты вӕййынц. Сывӕллон рауайы афтӕ ӕмӕ фылдӕр хатт йӕхи бар. Скъолайӕ ссӕуы, кӕд дзы фӕсаууонмӕ ахуырад кӕнӕ исты факультативтӕ нӕй, ӕмӕ йӕхи бар. Йӕ хъуамӕ куыд сахуыр уа, уӕд иронау. Уӕдӕ нанатӕ дӕр се ппӕтӕн нӕй. Се ппӕтӕн нӕй, хъыгагӕн. Ӕмӕ сӕм уымӕ гӕсгӕ се ппӕт ныййарджытӕм фау хӕссӕн нӕй уый тыххӕй. Райсомӕй изӕрмӕ куысты хӕссӕм, мах агурӕм мадзӕлттӕ ӕмӕ дзурӕм, куыд хуыздӕр бакӕнӕн ис. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ Хъазбег. Мӕнӕ цы фарста сӕвӕрдтат ӕртӕккӕ, уымӕ еу цы ныййарджытӕ куы хъусой, мӕнӕ ӕдзухдӕр куысты вӕййынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ хӕстӕ сӕхицӕй сисой, зӕгъгӕ, уӕд сӕ сӕхи дӕр бауырндзӕни, афтӕ ӕмбӕлы уый. Никӕмӕй исцӕуы уыцы хӕс. Кусгӕ кӕнӕт, фӕлӕ кусгӕ дӕр цӕй тыххӕй кӕны? Йӕ фидӕнӕн куы нӕ куса, йӕ кӕстӕр райсом йӕ кӕстӕрты тыххӕй нӕ фыдӕбон кӕны. Ӕмӕ уыцы кӕстӕрты цыфӕнды уавӕры дӕр рохуаты уадзӕн нӕй. Ӕрбацыдтӕ мӕ сӕ хуыссӕнты та сӕ исчи сӕ барвиты хуыссӕнтӕм, мӕнӕ баулӕфой, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты, семӕ цыфӕнды уавӕры дӕр ныййарӕг кусгӕ, чи нӕ кӕд куыста, мӕнӕ раздӕры фӕлтӕрты куы райсӕм, уӕртӕ колхозты быдырты чи куыста, уыцы ныййарджытыл къаддӕр хӕстӕ ӕвӕрд уыди. Уыдон къаддӕр фӕлладӕй ӕрбацыдысты, уыдон кӕд уыдтой сӕ сывӕллӕтты. Талынгӕй талынгмӕ. Ӕмӕ абон афтӕ куы дзурӕм, мӕнӕ йӕхи бар ма йӕ уадзут, фӕнда йӕ, уӕд ӕй сахуыр кӕндзӕн, уый хъуамӕ уа куыд идеологи. Хъуамӕ кӕд дӕхи хӕссыс ирон лӕджы ном, кӕд хӕссыс ирон мыггаг, кӕд дӕ фыдӕлты фарн дӕуӕн исты амоны, уӕд уыцы ныхас хъуамӕ настӕу ма уа. Мах хъуамӕ мӕнӕ алы къахдзӕф дӕр баст уа, цӕмӕй не взаг ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕм хиз кӕнӕм. Мӕнӕ паддзахадон думӕйы цы уынаффӕтӕ рахастой, цӕмӕй барвӕндонӕй загътам ӕй, Фӕлӕ барвӕндонӕй куыд хъуамӕ уа уыцы хъуыддаг? Барвӕндонӕй уӕд кӕд афтӕ скодтой, уыцы закъӕттӕ чи кӕны, уыдон мӕнӕ адӕм ӕмхицой уый тыххӕй нӕ архайынц. Уыдон архайынц уый тыххӕй, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийӕ дарддӕр кӕной. Ӕмӕ адӕймаг цы адӕймаг йӕ ӕвзаг нӕ зона, цы йе взаг куы нӕ зона, та йе гъдау нӕ зоны, ӕмӕ уӕд нӕ цы рауайдзӕни райсом? Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладон куыст кӕнын хъӕуы. Хъомыладон куыст кӕнын хъӕуы, йӕ ууыл цӕуы ныхас, ныййарджытимӕ дӕр, алкӕимӕ дӕр. Мӕ йе рмӕнӕ йӕ ацы абоны равдыст мӕ ӕрмӕст абон нӕу, фӕлӕ ӕрвыл бузныг уын сымахӕн йӕ уыцы фадӕттӕ нын кӕй скодтат ӕмӕ ӕппӕт Иры адӕм хъусынц, цы дзурӕм, уый, ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕн хӕсыл куы нӕ сӕвӕра, абонӕй ӕз мӕхицӕй райдайон, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ куы нӕ сӕвӕрӕм, уӕд ницы рауайдзӕн нӕ хъуыддӕгтӕй. Алы адӕймаг дӕр йӕхимӕ хӕс куы нӕ райса, искӕй бар ӕй куы нӕ кӕна, дӕумӕ цы мбӕлы, уый искӕй бар куы кӕнай, уӕд афтӕмӕй нӕ цард размӕ нӕ ацӕудзӕни, уӕд иу хъуыддаг дӕр нӕ сызмӕлдзӕни. Фӕлӕ кӕд афтӕ скодтой мӕ барвӕндонӕй, уӕд та йӕ хъуамӕ бамбарӕм, Уый фӕдис у. Уый куы нӕ бамбарӕм ӕмӕ мӕнӕ нӕ цы уавӕры бахаудтам абон, уый у мӕнӕ уацары хуызӕн. Ӕвзаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ ахуыр кӕна, мӕ сывӕллӕттӕ йыл куы нӕ зоной дзурын, уӕд хъуамӕ мах бамбарӕм, мах нӕхӕдӕг ссарӕм ахӕм фадӕттӕ, мӕ алчидӕр йӕ хӕдзармӕ уыцы хъуыддагыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакусӕд. Ӕмӕ дӕхи загъдау, уый нӕхицӕй аразгӕ нӕу. Нӕхицӕй уӕдӕ чи нӕм ӕрбацӕудзӕни, мӕ нын чи скӕндзӕни нӕ царды хъуыддӕгтӕ. Мах кӕд нӕ райсомыл хъуыды кӕнӕм, нӕ фидӕныл хъуыды кӕнӕм, уӕд хъуамӕ уымӕй тӕригъӕд ма кӕ сывӕллонӕн, мӕ ӕвзаг ахуыр кӕна. Мӕнӕ йын хӕдзар афтӕ йын зӕгъ, райсомӕй куы цӕуай, мӕнӕ ма еуал дзырды сахуыр кӕ, кӕд ӕй нӕ зоны, уӕд мӕ куы рбацӕуон, ӕз бафӕрсдзынӕн. Мӕ ма йӕхӕдӕг дӕр йӕхи ахуыр кӕндзӕни. Ӕрдӕбон нӕ режиссертӕ стыр экрантӕм куы ракодтой Инстаграмӕй ӕмӕ социалон хызӕгтӕй фыстӕджытӕ, уӕд дзы иуыл мӕ цӕст ӕрхӕцыди, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр раст у. Уӕвгӕ бирӕ уыдысты, се ппӕтыл нӕ хӕссыдтӕн. Иронау цӕрын хъӕуы, уӕд бар-ӕнӕбары иронау дӕр дзурдзынӕ ӕмӕ дӕ алы хъуыддаг дӕр уыдзӕн рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Иронау цӕрын хъӕуы. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ, хъыгагӕн ӕви рӕдийын. Исеппӕт дӕр иронау цӕрӕм. Ды Хъазыбег, ды Заремӕ, ды Оксана. Ӕппынӕдзухдӕр сыгъдӕг иронау вӕййӕм, амонӕм нӕ, нӕ миддуне, нӕ зондахаст, нӕ къахайст. Кӕддӕриддӕр фӕзминаг вӕййы кӕстӕртӕн? Нӕ вӕййы. Нӕ вӕййы. Уӕдӕ уӕд та ногӕй нӕхицӕй райдайын хъӕуы, нӕ? Ӕмӕ уӕд цы закъоны ныхмӕ дзурӕм ӕртӕккӕ, ныхмӕ дӕр нӕу, фӕлӕ цы закъоны дисы бафтыдта, о, уый дӕр ныл ахӕм уӕззау уаргъ не руадздзӕн. Мӕхӕдӕг куы дзурон иронау, ды куы дзурай, ды дӕ кӕстӕртимӕ куы дзурай. Мах иронау дзурынӕн закъон нӕ хъӕуы. Ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын. Уый хъуамӕ адӕймагӕн йӕхицӕй цӕуа. Мӕнӕ скъолаты уыцы сахӕттӕ фылдӕр фӕкӕнын, уый у Ӕмӕ уымӕн федералон закъонтӕ дӕр нӕ хъӕуы. Уый нӕхицӕй аразгӕ нӕу. Нӕхицӕй аразгӕ мӕ архайын хъӕуы. Стӕй цыма мӕ афӕрсын фӕндыди, йе уӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн вӕййут бирӕ рӕсугъд конкурстӕ, сфӕлдыстадон, зонадон, иртасӕн конкурстӕ вӕййы, ӕмӕ дзы цы рӕсугъд фӕсивӕд равдисынц сӕхи. Уыдонӕй мах сӕрыстыр стӕм ӕмӕ нӕ уырны, уыдон дарддӕр дӕр ирондзинад рӕсугъдӕй кӕй хӕсдзысты. Фӕлӕ кӕд, миййаг, ахӕм конкурстӕ арӕхдӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ уӕгъд рӕстӕг дзӕгъӕлы ма уа, фӕлӕ истӕуыл хӕст уой. Куыд уӕм кӕсы? Уымӕй уый сымахӕй аразгӕ дӕр у, хистӕртӕй, стыр ныхасӕй, уӕлдайдӕр ахуырады управление. Мыхуыры фӕрӕзтӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бон у исты конкурс расидын. Ер сымах, мӕнӕ стыр ныхас, бӕлвырдӕй цавӕр куыст кӕнут, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕмхиц уой уыцы ирондзинадмӕ? Жанна, хорз хъуыды загътай. Ууыл нӕуидӕр дзурынмӕ хъавыдыстӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕмзонд кӕй стӕм, мӕнӕ нӕ не гъдау кӕй иу кӕны, уый дӕр иууыл дзурӕг у. Мӕнӕ абон бауырнӕтӕ, куы рбацыдыстӕм, уӕд нын ныхасы фадат нӕ уыди, фӕлӕ йе афтӕ кӕй рауади, ме кӕй загътай, Ӕз ӕй зӕгъынмӕ хъавын, мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ Ирыстоны бирӕ ӕхсӕнадон иугӕндтӕ змӕлдтӕ ӕмӕ мах сӕм фӕдзырдтам, фӕсидтыстӕм ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас. Ӕрбадтыстӕм, мӕнӕ Оксанӕ уымӕн ӕвдисӕн уыди, архайӕг уыди уыцы хъуыддаджы мидӕг ӕмӕ сӕм кӕмӕ фӕдзырдтам, уыдонимӕ бардзырд сфидар кодтам. Ӕмӕ бауырнӕтӕ, алчидӕр, алкӕйдӕр тынг фӕнды, ӕмӕ мах куы бацархайӕм, цӕмӕй Ирыстоны цы рӕсугъд тыхтӕ и, цы фидар тыхтӕ и, кӕцытӕ баиу кӕндзысты не хсӕнад, кӕцытӕ бацархайдзысты, цӕмӕй нӕ царды уавӕртӕ фӕрӕсугъддӕр уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни раст. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы мах Абиты Валеричы зонут, скодта Скурайы фӕрдыг ӕрвылаз фӕкӕны. Ӕмӕ уыцы конкурсы мах архайджытӕ вӕййӕм алы хатт дӕр. Уӕдӕ мӕнӕ Мӕрзойты Тамерлан, значит, Токты Володя, уыдон цы мидисджын бӕрӕгбӕттӕ скӕнынц, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной нӕ фыдӕлты ӕгъдау, цӕмӕй зоной, цы куыд хӕссын хъӕуы, еусы фарн. Ӕмӕ бауырнӕтӕ кӕугӕ кодтой, мӕнӕ сӕ курдиат куы вдыстой сывӕллӕттӕ, бирӕ номинацитӕ дзы уыди. Ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сты хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ. Йӕ ӕрдӕбон цы фӕсивӕды кой скодтам, ахӕм зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕды тыххӕй ме мкусджытӕ дӕр систой ӕрмӕг, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр бакӕсӕм. Алы аз дӕр Ирыстоны вӕййы Олимпиадӕ ирон ӕвзагӕй. Уым сбӕрӕг кӕнынц скъоладзауты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад мадӕлон ӕвзагыл дзурынӕй. Ацы аз Олимпиадӕйы уӕлахиздзаутӕ систы Дзӕуджыхъӕуы 38 скъолайы ахуырдзау Козаты Влада ӕмӕ йе мхӕрӕфырт физикон-математикон лицейы ахуырдзау Хъайтмазты Сосланбег. Куыд бафтыд сӕ къухы ахӕм ӕнтыстдзинад, уый тыххӕй сӕхӕдӕг дзурынц ӕфсӕрмхуызӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕцыфӕнды ӕвзагыл адӕймаг куы нӕ дзура, уӕд зын ахуыр кӕнӕн у. Ӕз та райгуырдтӕн ирон бинонты ӕмӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мемӕ дзурынц иронау ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр зын нӕу. Владӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад райгуыры бинонты ӕхсӕн. Уыимӕ ирон ӕвзаджы зӕрдӕхсаинаг уавӕр зын у Хъайтмазты Сослӕнбегӕн дӕр. Олимпиадӕты ӕз уыдтӕн бирӕ хатт, ӕстӕм къласы, фарӕстӕм къласы. Ӕстӕм къласы ӕз уыдтӕн ӕртыккаг, фарӕстӕм къласы ӕз рамбылдтон олимпиадӕ ӕмӕ ацыдтӕн региональный этапмӕ ӕмӕ уым дӕр рамбылдтӕн. Ахуыры уӕлдай ма Сосланбег ӕмӕ Влада рӕстӕг ссарынц улӕфынмӕ дӕр ӕмӕ сын уыцы хъуыддаг дӕр ӕнӕпайдайӕ нӕ рауайы. Уӕгъд рӕстӕджы ӕз фӕцӕуын ирон кафджытӕм. Мӕ ансамбль у Ӕрфӕн, мӕ ахуыргӕнӕг Тамурасова Заринӕ Николаевна. Ӕз бирӕ уарзын кафын ӕмӕ зӕрдиагӕй кафдзынӕн дарддӕр. Сосланбег та йӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвиты йе мбӕлттимӕ хъазӕн фӕзы ӕмӕ дзы ам дӕр рох нӕ вӕййы йӕ мадӕлон ӕвзаг, уымӕн ӕмӕ кусгӕ дӕр, ахуыр кӕнгӕ дӕр ӕмӕ улӕфгӕ дӕр цыфӕнды уавӕрты дӕр не взаг у нӕ хӕзна. Дыгъуызты Фаинӕ, Рӕмонты Олег, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Хъазыбег, нӕ программӕ, хъыгагӕн, кӕронмӕ рхӕццӕ, бирӕ фарстатыл не рныхас кодтам. Мӕ мады кӕд исты зӕгъын фӕнды? Кӕронбӕттӕны мӕ зӕгъын фӕнды афтӕ. Стыр бузныг уын, мӕнӕ нӕ националон телевиденийӕн Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ нӕ алы фембӕлд дӕр иудзинады хос куыд фӕуа, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Ол нӕ программӕ фӕци. Хӕрзизӕр.